Ya, kecilan kok. Matandaan kasirilanku putra batamanan maabitanya batamu juga bako hello bacare panjang di buenyo di buenyo di manyo nakan di manyo Marapina moño guno amalapina ko baraso kita sera walau kami kata singgo dulu babari katua agi saru maki royo di manyo kanto di banyak ini namanya Bakanda siri halang ko padungo kami matentang ko macam liasan awa kuno ko dapat maman kayo onde la mamang kayo onde la kandung oi macam liasan awa ama kuno ko dapat maman kayo Yo, kita tanya dulu terus. Oh tadi akan mencari jawabannya ya. Makan mie lagi itu sama-sama ya. Pasang lebih bagus. Aja. Dari Jawa udah galak di jantung di gaduhanyo jale haya sainggo tampak mabuan jalehan Ya, kan bersatu dulu. Oh tadi mana gua celah tadi mana gua ya lain pasti ya. Jangan cari aja kelaya. Lebih aku dekat saluang lah. Kau cari dekat saluang lah. Tempat saluang lah kan. Lanjut. Allah dicoba deh batin kadang ada udah kami basahko deh macam dia udah dari jauh dan galak hati jantung adik gaduhanyo jaleh ayah sainggo tapak pamauhan dikironyo onteh lakar maden jaleh ayah sainggo tapak pamauhan dikironyo ketelah melada ulu kedua blok keranggo ketiga bunga cimpanuan majalah dada dahulu koyo tabanan punya tawanan punya hawlarian awal
sepan ibadah kawan teman hidup kata pagi saya orang patiran lah di tangan itu di tangan itu di mana kan di mana kita terlalu Kekandalah di bari labaden kang kami badu padu menyayangi orang balaki elo udah badi jando onje Bakana kalagui ko palimuagam laiti bola kalagui kanakan palimuagam nagakan melan catong pambido anak ko do karamuda lapetangan lapetangan di mana kan di mana kini Bakana ala dia ke putra batamanan marmitanya nyoko indah langsung indahnya mana tiada saja layar saja di mana kandung di mana kini dalam taluan balangan Lamponi istirahat menumpang di dua barang kodoh ya. Nak mau nape tangan dia. Kok karam ya sama karam ya. Kok pesan dari kelima kamu. Nah ya sana mulai. Ya kok dikelilik lagu kok bagian nawa ya. Bakana ala di bari bagoro sama lamaku mencari rawat sama kambing dan pani dari yo Oh my God, tolong pesan ini dulu untuk anak dendam ya. Barat sih baru lagi mama.